Hejamara RD block bwskango no just je TSF ni bon no twi tini o Hejamara amchaini lukurok TSF ni chini Tiprasa lukurok borok lama kolaijak. Ang swngnai khoroksa takhuk ani bwskango ani gana o bwchajak. Ang swngnai takhuk da nini sinimung khe sagra. Ani mung Ronobir Debbarma. Acha, hwnkhe ang swngnai tini bo tamni bagwi oro te norok lama lahar kasulaimani? Obosoi tini 28 August tini TSF bai kaisa dagukjak, kaisa sara Tripura no stop wngnai, office adalot bo wngnai, bazar, dukan pat bo tongnai. Mo mul uddesho wngkha Kokborok no Roman script bai ma swinai. Chwng TSF rok bo onek bosor ni swkang no o movement no chwng khlai phaio, tabuk chwng kunu success ya, sorkar kunu no daityo naya, amoni bagwi se chwng tini haino hai tini chini Hejamara ni bisingo chwng khlaijak. Chwng oro tini road block ma khlaikha, tei office adalot chwng bondo ma khlaikha. Acha, acha. Hingke ang teibo swngnai naidi. Chwng to mo onek swkang simi sani phaikha hai diba? Congress thangkha, CPM thangkha, dabo BJP, na? Hingke dabo ADC haphang hingke Tipra Motha tongo, hai diba? Hingke ang naima moto hingka hingkai, borok jodi hamjak hingkai, bosino rikhamo bwla. Hingke chwng nugo dabo North East ni, jemon Meghalaya, Mizoram o dabo phonto BJP sorkar tongo already at present o, kintu da phonto borok 8 Schedule o basa hisabe Khasi basa Mizo culture o dabo sonman rijakya. Nwng bwtwi bisas bai norok tini lama agogwi manani hinwi norok khatungwi tongo? Obosoi. Ri no ba, ri khangkhe to borok swkang rikhamo. Chesta ka, kaisa example, chwrai rok kap hwnkhe abuk masa o. Chwrai rok kok maya phuru jokhon de, bo ok khuijak no bagwi sai man kap khaisi. Bo chwng omo hai khe chwng dirgo din bo se thik khlai bo sabai chwng mo obo se subject chwng nai mo Kokborok no Roman script no twi. Chwng amo kohor bo jibon ulta sida chwng as a Tiprasa 19 dopha jati chwng omo no je script no chwng success khainai khainai. Amo kunu tei kunu sondeho kwrwi. Hingke dabo ani kok hwnkha hwnkhe borok moji ri thung moji riya. Dauro ni Mizoram tei Khasi rok borok aswk bosor wngkha, emonki bongni basa university level, India bai majar wngmani swkang Khasi rok sao ana do, Mizoram bo sao. India bai majar wngmani swkang phonto bongni basa International Calcutta University rok phonto recognize manjak. Do, naidi, ang tam sana thang do. Emonki dabo Guwahati University phonto mankha recognize. Hingke emonki NEHU dabo Meghalaya ni aro phonto PhD level o phonto bongni basa mankha. Kintu da phonto borok wngkha rijakya. Tamhinai 8 Schedule o bongni basa hisabe sonman rijakya. Sonman rijakya. Hingkai dabo naidi borok tam khaikha. Ei je bikorok, Khasi rok. Dachino oro bo same wng tongo. BJP rok wngkhe sao, khwnano nwng basa no dai rinai. Jodi Roman script bade, to oino basa sangkha khe khwnano dai rinai hinwi sao. Nwng tam sanai tongo? Chwng Roman script no bade, chwng tei kunu chini basa karon chini Kokborok. Chwng Kokborok sanai. Chini Kokborok Roman script sikha chwng university jora chwng o boino o kokno chwng pori mano. Tabuk bo kwbangma chini borok Kokborok ni professor kwbangma wngwi tongo. Jai hok, chwng Tripura rajyo o kunu bodol, kunu rajnitik bodol kwrwi chwng no rwna thangya phano chwng sada sati khe ang no phasing bo saka. Buini rajyo borok jesphang tongtwi chwng chini rajyo no chwng khlainai, chwng omo dabi no chwng yakar jibon yakar thangya. Tini TSF khaio, khwna ni Motha khlainai, khwna ni IPFT khlainai, khwna BJP khlainai, nini khoroksa Tiprasa bwlwi na, karon nini jat ni, nini basa kaisa kwmana thang tongo. Amono sabli gosi manai ba. Chwng chini basa chwng agungna bagwi, chwng bwskango tongna bagwi, chwng tini mo andolon chwng nokhorjak. Chwng kokno chwng usulya. Hingke dabo last o dada no sukmung. Naidi je dabo samo, samo san norok, state government no san, samo dabi khai tini o basa no. Chwng omo basa no chwng chini moto chwng state government no puila chwng ma san grao. Erpor state government jodi omo no approve khai rwkha khai kendro sogwi nai. Kendro, state gosi khai kendro obosi gosi nai. Aro tei ki kunu babe bino kwrwi. Joto state gosi wngwi chwng mayung tongo. Eto dirgo din bo chwng omono andolon khai tongmani yagulo phano. Puji puji CPM sai tongo, bono rwlangya. Agi tamnai bono jut sorkar bo rwlangya. Tabukbo BJP bo chwngno hai rwnai, rwnai, rwnai ha tabuk riya wng tongo. A kok nang sao tising je puila samani. Hingke borok riya hingkai, tabuk ADC hapang to already chini je Motha rokni, je bon already hapang khajak se. Borok mojiri thung mojiri ya, am bagwi no Meghalaya rogo BJP mojiri thung mojiri ya. Chini basano chini sonman rwni borok selai tongo. Emonki borok central ni ba state government no mojiri thung riya, kintu bongni basano borok sonman rwi da phano borok selai tongo. Mani ya state government ni mojiri thung mojiri ya. Abo tam sanai nang abono twiwi. Chwngbo to chini to nari sanai man balok kha. Chini Tripura ha bo chwng to ADC government hoite ta chwng application ni rugi wngthung, kaisa dorkhasto rwthang chwng Kokborok bo chwng tabuk allow khai tongo. University plus tabuk Kokborok bai chwng phrwngjak kwbangma chini borok rok professor wngwi tongo. Aboni bagwi no chwng mo, chwng basano oboisoi success wngnai. Bujikha da? State government salsa ma gosinai chini je andolon thakya hwnkhe, andolon jari tong hwnkhe salsa ma gosin chwng oboisoi rwnani baddo mangnai. Hwnkhe da nwng da Tipra Motha rok no tam sana muchung da, da tongnai hai je ADC hapang no. Doromni already government, state government mojiri thung mojiri ya, kintu dabo chini o je ADC hapang chwng salai tongkha nung ya diba, borok dabo implement khaikha nung thango, ani mote. State government to gose nango na, ADC hapang to kaisa autonomous. Bo gose phano state government gose khe bahai khe wngnai ba. Wngya, wngya, wngya. Abo naidi, ani bujima mote hwnkha khe autonomous district council rok hwnkha khe central no swngna nangya, tamni state government no swngna nangya, through of governor twi se thango do. Aro tang majority chini abono twiwi state to. Ang bo nukha je bubagra chwng thangwi je governor bwskango already achugwi memorandum rok rimani. Hingke norok tini oro hai khe mo hai khe ai je andolon khayai, norok governor o thangwi tamo, na aro thangwi tei kaham aro bo thangkha, thangya, aro bo thangkha. Hingke mo da lama rok, lama rok, mo borok rok lai sino bejal, hai norok bo tini nai kwbangma samung humung chwng to, chwng to, norok governor thangwi tamo dakti chakha. 365 din, 365 din na 1 bochor wngna. Chwng to tini salsa se 6ta chini 6ta 12 ghonta chwng oro strike khaio do. Chwng eto sara din strike khaina bai chwng khaya bole. Salsa chini o dabi no chwng mana muchungma chwng tini khaio. Omo se tini ro naidi ro block rok khulugo, office, school khulugo. Amo tumi ni bole. 2 mas age no memorandum rijak. Joto Rajyapal ni Mukhyamantri to joto jaga se mo memorandum rijak. Amo ni da memorandum rijak hwnkhe no Rajyapal against o case khaimano, ang saimano moton. According of Sixth Schedule, jeta kerong, constitution moton khe norok case khaimano. Abo asta klai se chiti na. Kintu norok case ridi ta governor no. Amo process choli tongo. Amo tabuk sajaknai kok ya, tin char okra tongo, bro, amo daityo nai samung khai tongo, amo process choli tongo. Bujikha da? No, akon amo jotesto oboisoi success wngnai. Amo chwng oboisoi chwng bak thani kok ya. Bo amchai nok tini mo hai movement khai tongo. 1 nong Simna constituency ni bising kwlaijak mo Hechamara RD block, mo o area o chwng tini oro road block khai tongo, tei sara chini sara area bo joto dukan pat boddo, school adol boddo, sudu block simi khulumani bagwi chwng kisa oro kisa uttejona wnglaikha, ta block bo boddo rwi thangkha, oboisoi chini kokno manikha, chwng 6ta jora chwng oro tongnai, peacefully chwng oro movement khlai tongo, chwngno kebengya khani kaham. Police proshashan rok. Nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno belai khe. অফিস বন্ধ করো, অফিস বন্ধ করো। Chalo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Bidhan Sabha cholinai. Cholinai, cholinai. Bidhan Sabha cholinai. Cholinai, cholinai. Sabha, sabha, sabha cholinai. Cholinai, cholinai. Sabha, sabha, cholinai. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Hejamara ব্লক থেকে বেরিয়ে যাচ্ছে। এই হেজামারা ব্লকের সামনে Block BDO high high! Block BDO high high! Nono bar bar nwng social media nukjak le. Nono sabo BDO le. News e dekhe na le. Nono sabo BDO le.